Mông anai Jrai New Free, bơni abih bang mĕt wa, khul ƀôn sang khăp ing, mơi dŏ anih ta ƀuôn kơpui, mơi kiăng ră tơlơi, kơ mơtam mơtam, kơ ană ƀôn sang, plơi pla Dêga ta ră, ră anai ta ƀuh lŏm ta tơlơi rơngot hning. Thŭn khŏng phang, laih dơ̆ng hmâo tơlơi pŭ kơthel, lŏm ta tơlơi truh ta ƀuh ră anai mĕt wa. Ƀu djơ̆ sa lŏn čar tơpơngư Việt Nam ôh lu ră anai. Samơ̆ tơlơi anŭn mĕt wa ah, abih bang bruă ta hơdip lŏn ala brơi ta thâo pơñen mơ̆ng pă kơbiă phŭn kha, kơ tơlơi tơnap tap. Yua anŭn ta kơbiă mơ̆ng ană mơnuih tui ta pô, lŏn čar ta pô, mơ̆ng đưm đă ră hlâo ƀu hmâo ôh mơsĕ hăng thŭn 2024 anai. Hmâo kơ tơlơi yua hiện tượng lạ phara phara truh kơ tơlơi hling hlang ta lăng. Yua anŭn yơh kơ tơlơi anai, abih bang bruă hơdră, ană ƀôn sang ta pô ră anai, tar ƀar mơnuih. Đuaĭ hyu mă bruă čar adih, đuaĭ hyu mă bruă čar anai. Mơ̆ng Yuan ka trŭn đưm đă ră hlâo anai ta hmâo mă bruă arăng ôh mĕt wa. Ta kơnơ̆ng ta hơdip hơpơi pơtơi. Ta hơdip pơtao kơdai, ta hơdip hlô mơnơ̆ng, hơdip boh troh pơ jĕ čan. Samơ̆ truh Yuan trŭn ră anai hiư̆m ƀơi ta ƀuh. Boh troh kyâo pơtâo djai laih mơ̆n. Hiư̆m pă ta kiăng hmâo tơlơi hơdip tơ̆ng ră anai mĕt wa. Hmâo kơ lĕ tui gru ơi yă mĕt wa khŏm tui ta đưm dih. Brơi mông anai thŭn ƀiă anai tơm tưh kơ lĕ. Kâo ƀuh lĕ mĕt wa plơi pla ơi yă ta anai lĕ ană mơ̆n, ană čô ta anai lĕ ƀuh lu tơlơi pĭt wơr. Anŭn anai mơi mơdơ̆ng tơlơi Jrai New Free anai kiăng abih bang mĕt wa khul ƀôn sang khŏm tui ană ƀiă ană čô brơi ta thâo hơdơr glaĭ kơ lŏn ala ană čar kơmar ta. Laih dơ̆ng hơdơr glaĭ kơ brơi ană čar kơmar ta brơi ta ƀuh klă čư̆ čan ta pô sang anŏ ta pô. Ta ngă hlŭn ta hrăp laih. Yua hơget lĕ ta ngă hlŭn ta hrăp lĕ, ta ƀuh lŏn ala ta ƀuh anŭn ngă ta. Hma pơdai ta abih kyâo pơtâo ta djai. Rơnŭk ta anai ta dŏ hmâo hma ngă. Rơnŭk ană ta ta dŏ ƀuh tơlơi hyu. Samơ̆ rơnŭk čơčô ta gih kơdih anai hmâo dơ̆ng mơ̆ tơlơi hyu, hmâo dơ̆ng mơ̆ tơlơi hma ngă, ƀu hmâo dơ̆ng ôh mĕt wa. Yua anŭn yơh kơ mơi mơguah čĕng čĕng tlam čĕng čĕng kiăng ră ruai kơ ană ƀôn sang brơi nao iâu wĕ kơ phŭt pŭ tlah kơđi. Mĕt wa, tlah kơđi brơi ană čar kơmar ta kiăng hlŭn ră anai. Ta anăm pơmĭn ôh ayŏng adơi mĕt wa, ta dŏ čar Mi mơak yơh hmâo rơdêh đĭ, hmâo sang dŏ. Sa abih bang bruă ta anăm wơr ôh. Dŏ sang Mi ta thuê kơ Mi mơ̆n, đĭ rơdêh Mi ta thuê kơ rơdêh Mi mơ̆n. Ta aka hmâo tơlơi đăp năng ôh. Anŭn lu kơ ƀuh kơ tơlơi truh kơ ană čar kơmar ta ră anai lĕ, tơlơi djai pơ Mi đa hmâo lŏn dơr. Yua hơget lĕ? Ƀu hmâo prăk blơi lŏn ôh či. Tơlơi anŭn ta rơngot pơmă mĕt wa. Pơ lŏn ta hiư̆m pă lĕ, hmâo mơ̆? Ta kiăng pơluč prăk mơ̆, hmâo ôh. Tui hlơi kiăng dơr, dơr pơ čư̆ tŭ, dơr pơ hma tŭ, dơr pơ ngŏ, dơr pơ yŭ, tui hlơi kiăng dơr. Lŏn rơbeh pê mĕt wa. Samơ̆ tui Yuan trŭn hiư̆m ƀơi, lŏn dơr ih ƀiă ƀu hmâo lĕ mơ̆. Lŏn dơr ih djai, ka ƀu lĕ lŏn ngă hma. Lŏn dơr ta djai hơnai hiư̆m pă ƀu hmâo lĕ mơ̆. Yuan sĭ hiư̆m mơ̆. Pŏk công ty dih công ty anai. Pơ ƀing Yuan hiư̆m pă, Yuan ñu hmâo Yuan ñu ƀu yơh. Yuan tơlơi phiăn Yuan hiư̆m pă, Yuan ñu kiăng ñu dơr hiư̆m pă ñu rŭ klang. Kiăng rŭ klang ñu čuh, ñu dơr pô anŭn dơ̆ng ƀơi anŭn anŭn. Pơ ană ƀôn sang ơi yă tơlơi phiăn ta đưm đă ră hlâo anŭn, ta thâo rŭ klang ta ƀu, ta hmâo rŭ klang ôh. Djai lĕ dơr ta lui ƀơi anŭn yơh. Tơdah kiăng hmâo mơnuih djai lĕ pơkŏn dơ̆ng. Lui hĭ anŏ anŭn, ih nao biă anŏ pơkŏn dơ̆ng. Tơlơi ta lu, lŏn ta prŏng ayŏng adơi mĕt wa. Yua anŭn anai kơ mơi mơtă mơtăn brơi ta hơdơr glaĭ abih bang ta hơdip. Ta hơdip kơ ta kiăng ngă ră anai, ta hơdip brơi kơ ană ƀôn sang. Ta hơdip brơi kơ ană čô ta, ană ƀiă ta, brơi kơ hmâo tơlơi mơak. Yua kơ ta ƀu thâo hơdip brơi kơ ană čô ta, ta brơi hơdip kơ Yuan lĕ. Nao pơ Yuan ta hơdip kơ Yuan mơ̆n, nao pơ Mi hơdip kơ Mi. Ta thâo ƀuh ôh, ta pô ană ta ƀă brơi kơ hlơi. Ayŏng adơi ta ngă brơi kơ hlơi. Yua anŭn anai mĕt wa, kơ tơlơi mơi mơtă anai. Yua dah lĕ mông anai yơh, kơ tơlơi găl. Mă bruă hăng tơlơi geh găl tơlơi phiăn. Tơdah ta gơ̆n hĭ thŭn tơi, mơ̆ng anai pơ anăp dơ̆ng. Mông anŭn ta abih hrơi abih mông laih. Yua hơget kơ mơi kiăng lĕ ta abih hrơi abih mông lĕ. Ta ñu nao kơ tơlơi tha yơh. Mơ̆ng ñu nao kơ tơlơi tha hiư̆m pă, anăm ih pơhiăp dơ̆ng. Ñu nao tơlơi tha arăng anăm mơ̆ ih rơbat dơ̆ng. Ñu nao tơlơi tha anai ih hmâo kông ngăn dơ̆ng mơ̆. Ih ƀu hmâo dơ̆ng tah. Yua anŭn ayŏng adơi ƀôn sang. Anŭn mông ta ñrăng. Mông ta mơdrah. Mông ta thâo hiăp. Mông ta thâo đuaĭ hyu. Mông anai ta ngă. Ta tơgơ̆n arăng, arăng hmâo pô hlơi ngă pơkơ ta ôh. Ta pô ngă ta pô, anŭn kah ta thâo mjing. Ta pô mơdah ta pô, anŭn kah ta thâo mă djru mă bruă kơ ană ƀôn sang ta. Yua kơ tơlơi mơguah čơčen tlam čen lu ayŏng adơi ƀôn sang ta lĕ. Hiư̆m pă ƀing gih mưč pơtha, ñik ƀing ƀu thâo ƀă bruă. Ƀu djơ̆ mưč ñik, ƀu djơ̆ mưč mưč ôh mĕt wa. Tơlơi anŭn lĕ mơi mčhur, mơi hơơi tơ ñu hmâo rơgơi. Mơi hơơi kơ ñu thâo hră, mơi hơơi kơ ñu hmâo tơlơi pơmĭn, mơi hơơi kơ ñu nao truh laih ƀơi anih mă bruă čar Mi dih. Yua kơ ta thâo ƀuh tơlơi anai. Tăp năng čuh 80 thŭn huĭ kơ djai dơ̆ng mơ̆. Tăp năng lui wơ̆t ngă, huĭ răm djai, Yuan lu lah. Ƀu djơ̆ Yuan lu lĕ ñu djai dơ̆ng plĕ plĕ ôh mĕt wa. Yuan lu lĕ ñu huĭ tơ ñu ngă kơ ta. Yua kơ tơlơi mơ̆ng Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc tar ƀar lŏn ala vệ tinh ră anai ƀuh laih dơ̆ng ƀing mă bruă anŭn sem tlăp. Anăm mĭn ôh lĕ Yuan ñu huĭ, Yuan ñu huĭ mă tơlơi phiăn arăng čih ñu Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc, lĕ arăng cấm vận lĕ ñu rŭng pơmă. Ră anai arăng ƀu kiăng blah ôh Yuan anai. Kơnơ̆ng arăng kơtit mă tơlơi prăk ñu djai lĕ mơ̆n. Ƀu blơi ƀu yua mơnơ̆ng mơnŏ ñu djai laih. Rơnŭk đưm dih, arăng djă phao, čơkŭng kơnơ̆ng. Rơnŭk anai arăng hmâo yua tơlơi anŭn ôh. Yua anŭn ñu hil pơmă yơh ayŏng adơi ƀôn sang Dega dŏ pơ Thái dŏ pơ Mi dih. Phŏng tơlơi soh ñu. Tơlơi soh ta phŏng tơlơi soh anai yơh ƀing kinh tế ñu tlưh trŭn hĭ. Ñu vi phạm bộ luật nhân quyền, vi phạm bộ luật tôn giáo, vi phạm kơ tơlơi phiăn kơ thương mại WTO anai. Mơ̆ pă biă, tơbiă mơ̆ ta phŏng tơlơi soh ñu anai ñu ƀu dưi mŭt hội đồng ôh. Mă ñu ƀu dưi mŭt hiư̆m kơ dram gơnam ñu arăng ƀu dưi blơi ta. Tơ anŭn ñu huĭ ta biă mă ră anai ƀu pă. Ih anăm mĭn ôh lĕ ñu ƀu huĭ, ñu huĭ. Ih thâo mơ̆, ñu tuh, prăk tui kiăng mă ih kuñ ƀu dăp anai. Tui kâo hmư̆, sơ qua ka ƀu thâo klă, minh bạch ôh, kơ tơlơi lĕ mơ̆ng tỉ, mơ̆ng triệu đô la tăm ñu, ñu tuh kơ čar arăng kiăng mă ih kuñ ƀu dăp. Samơ̆ ñu mă, arăng hmư̆ hiăp tơlơi ñu mơ̆. Arăng hmư̆ hiăp tơlơi ñu ôh. Yua anŭn tơlơi tŭm klŭm kơ mơi dŏ anih ataih ƀôn kơbơi mơi dŏ pơñen nanao Yuan pia nghiên cứu kơ tơlơi hơdră chiến lược Yuan ñu huĭ kơ ta ră anai. Ñu ƀu huĭ ih kơtang ôh, ñu huĭ kơ ih phŏng tơlơi soh anŭn ƀu ƀă. Dah ih kơtang ih tah ñu boh plơi ƀôdah boh sang ih pơdjai tơ ñu. Rơbâo, rơbăn ih pơdjai tơ ñu. Samơ̆ dŏ ih phŏng tơlơi soh ih pơdah đĭ kơ bruă kơ ñu ngă hiư̆m pă. Tar ƀar lŏn ala. Mơ̆ng abih, thâo abih. Yua rơnŭk anai rơnŭk thâo ƀuh ñu yap, thâo ƀuh 4.0. Yua anŭn ñu rŭng pơmă. Ih dŏ ñu plơi hiư̆m pă, ih rơwe ñu kơ ñu, tăp năng ih lăng čơđai Hoa Kỳ, ƀôdah ih hiăp pơčah tơngao kơ̆t, ñu thu điện thoại, tăp năng nao krư̆ ih 10 thŭn. Kơnơ̆ng ih hiăp pơrơngiă alo pơdih alo pơdih ñu mă krư̆ ih 10 thŭn. Yua hơget lĕ? Ƀing pơdjai mơnuih hiư̆m pă ñu krư̆ mă 3 thŭn, 7 thŭn tui anŭn. Ƀing klĕ rơmô ñu tlŏ krư̆ mă hiư̆m pă 3 blan, 4 blan. Biă wĭt. Pơ mơnuih ană ƀôn sang Dega ta pơhiăp mơ̆ng čar Mi đôč. Hơget ñu huĭ pơmă tơlơi Mi lĕ? Ñu huĭ arăng phŏng tơlơi soh ñu ƀu hmâo tơlơi hơdip tah mơ̆ng anai pơ anăp. Anŭn yơh tơlơi mơ̆n wa. Yua anŭn ta ƀuh ră anai lĕ anăm mĭn ôh, ƀuh Yuan ñu lu lah Yuan lu mơ̆. Kăng ñu lu kăng ih mơak mơ̆n. Ih kơ mă ih bruă ih. Yua tơlơi ih pơdah anai yơh. Tơlơi ñu rŭng. Yua ih ur anai yơh, ñu ngañ, ñu huĭ. Arăng ƀuh ring gah arăng thâo pă, arăng yap ñu, pă ñu nao pă ñu dŏ arăng thâo. Tui ƀing Yuan ñu ƀuh ih dŏ pơ Mi dih đa nao čar dih čar anai. Ƀu khĭn ôh khai Yuan Việt Nam, đa khai Trung Quốc, đa khai Nhật Bản, đa khai Hàn Quốc, lŏm ta ñu khai. Tơdah ñu lĕ khai Việt Nam tăm arăng pơrơmut nao djơ̆ tiểu bang mơnuih arăng hil kơ ñu đa. Mơ̆ lĕ Việt Nam arăng kiăng tơčum ta. Tăm năng ñu kiăng blơi mơnơ̆ng arăng kăn sĭ lĕ. Yua kơ lĕ, yua arăng thâo pơjeh ñu lĕ ƀu hmâo hiam ôh. Hơčô mơ̆ ñu ngă sat lĕ abih bang tơ ñu mơsĕ ai. Anŭn yơh tơlơi mơ̆n wa. Anŭn tơlơi tŭm klŭm kơmơi ră glai ruă ruai kơ ană ƀôn sang Dega tơlơi ƀuh lŏm ta tơlơi ană tring. Yuan ră anai ñu rŭng hăng ană ƀôn sang Dega ta. Yua hơget ñu rŭng, ñu rŭng lĕ ñu mă lŏn ala ta. Ñu rŭng lĕ ñu mă krư̆ ta, ñu rŭng ta lĕ ñu pơdjai ta. Anŭn ñu rŭng ñu huĭ pơmă. Tơdah ñu pơdŏp, či thâo pơdŏp. Hă anai anăn rup tui kâo pô anăn kâo pô. Ñu dưm kơ ñu dưm kâo. Phá rối an ninh ñu lĕ. Chia rẽ đoàn kết, ih ƀuh yơh. Anŭn nguyên nhân lý do phá rối, nguyên nhân, chia rẽ đoàn kết. Hiư̆m pă phŭn akha tơbiă. Arăng kơtuai, ñu pô mơ̆ či. Kâo pô kâo kăn thâo mơ̆n. Anŭn yơh. Ñu hơdôm mă hră ar ñu, samơ̆ yơh mơ̆ng luật anai hiư̆m pă. Ñu soh tơlơi phiăn. Ta lĕ mơnuih ta rơkâo hăng tơlơi đăp năng kih kal Yuan pia iâu ôn hòa đôč. Samơ̆ ñu mă krư̆ pluh dŭm thŭn. Taih đăp năng djai mơsĕ krư̆ lu ayŏng adơi ƀôn sang Dega ta djai. Anŭn mơ̆n ƀă ah mông anai hlăm jih mông bơni abih bang ayŏng ƀôn sang khăp ing čơrê ing čơrê jih tơlơi čơlê. Mơ̆ng mơnit mông dơ̆ng mơi mơdah tơlơi ră tơlơi krŏk hrơi mông kơ ană ƀôn sang.